Bonbazar displace Hayoi Sini Bonbazar displace Sini government property. Singop property don't know something is a very nice. Brain Name Yaglon Zaka, Sinero, Rawar Bagan, Jotani Common, Sinero Sarasachumut and Morbanto, Sini Pukurtongo Pasta, Ngesung Zaka, Diaz Rathar and Hoite, Diaz Equijora, Sini Zaga, Bagano, Joton say minimum income money, monthly Sini 60,000 Nogu. Engai 3 বছর am dekhe mangno maso 60,000 engai chung pura full 12 month only 6 month romka 6 month gai jodi rom phakai sini rang motamuti 60,000 gai 636 prai 3,60,000 টাকা sini rang phaitu engai nukja kha 2018 hoite 2021 jora BJP rok dokhol khaitumani aborok tausu tui bongni o rang borok tamkai sibai baikha bo jaga theba baikha aborok kono phano hisab potro kore abo jotono dismiss kmaja Gai mo je Bonbazar area ni je rabat bagan ba pukur je sepanthun je government property o government property ni je income money o income ni rangke sini Bonbazar area no develop khana bagai thepana bagai sungabo agi je khana mani agi je lai thangjak sarkaro poro am bahagi no poro income khai o income ni rang no Bonbazar development bagai thebo gai sungnuja kha 2018 hoite 2021 jora je BJP rok salok thomani boroni hisab potro confirm kore jon dismiss joton janjan pokota hab thambai ngai sungtini fain nugoi wanakha ari musuk bagan kothoma tong tongsin Bonbazar area bo income asuk phai tongo joton komprom khasung maso 60,000 asuk ran income phai tong gai o rang rok 3 bosoro busuk aje khaborok o rang rok tini sung naikha sungkai ro point secretary no point secretary sawo ang abo kun chaimia hisab potro kun kore aboni somonde borok ano kun phan chaya ami nei point secretary sawo ngai wana ma singsa bepar amo hai jodi sini government ni je property rong no boro am hai ke nosto khai tong gai sini area no sung bahagi develop khana merba sungmaya awon bagai no developing yangai sung kusugoi tong ngai sung tini wanchuka sung tini tipramo thane ngai sung phainai pheka resi hapunga phaimani yagulo sung nukha singmo tabuk sini mo bagan dong no sung tabuk joining committee khanai joining committee khawoi ajaga joining account nangnai o account no joto I jaga no hoite income money labor cost badioi sung abo joining account ro abo danai dawoi sini rang ni hoite sung busuk rang income phai busuk ba hisab khai je rang tomon no sung sini Bonbazar area no develop khana bagai o samung no thebanai sung tinin chimike o samung chenai lai thongjak sarkar rok sung hisab nemen hisab to rimalia jengna tang thaka sung abo sara thanglia abo norok sara ge semano jodi nge ekhana rok jodi bisasa engkai sung jodi tatal sai dongkai norok phaioi bai thang sini secretary babono phai sungkai mano bobono no kong sanai nge sung wanchuka jate amo hai tangthun sung tibra motha sung bubagrani sengkara rok sung abo haike sung jonogono thok saya sung kaisa committee ni bisingtoi naithokai sung tabok mo sini bagan jungthun sini pokhurung to sung abo kaham kai salogoi sini Bonbazar area no bahagi develop khanani o rang no sung aro thebanai ambai ba hisab khai je rang tomon no sung sini Bonbazar area no develop khana bagai o samung no thebanai sung tinin chimike o samung chenai lai thongjak sarkar rok sung hisab nemen hisab to rimalia jengna tang thaka sung abo sara thanglia abo norok sara ge semano jodi nge ekhana rok jodi bisasa engkai sung jodi tatal sai dongkai norok phaioi bai thang sini secretary babono phai sungkai mano bobono no kong sanai nge sung wanchuka jate amo hai tangthun sung tibra motha sung bubagrani sengkara rok sung abo haike sung jonogono thok saya sung kaisa committee ni bisingtoi naithokai sung tabok mo sini bagan jungthun sini pokhurung to sung abo kaham kai salogoi sini Bonbazar area no bahagi develop khanani o rang no sung aro